Come puoi dire del nome di un uomo di maglia? Grazie Boran 13, grazie Renda Marco, 14, grazie Martinello Pico, 15, grazie Caronche Daniele, 17, grazie San Josef 17, grazie Pico, 15, grazie Soliculo Pico, 15, grazie La terapia La terapia La terapia Mi Deep La terapia La terapia Non avalia Ate La terapia Ehhhh An Ezzo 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 Cri Cri Ezzo Cri Mano! Mano! Dai, io ne fai! Dai, ecco la fai ma! Ce l'hai! Ce l'hai! Non so, ti! C'è una fai ma un patto! Gli fai! Dai, ecco! Dai, ecco! Dai, ecco! Dai, ecco! Dai, ecco! bravo grazie Non rischiamo niente, tutti e quattro non rischiamo niente, noi scendiamo più, lasciamo loro, capito? No, no, no! No, no, no! No, no, no! No, no, no! No, no! No, no! No, no! No, no! No, no!